Lavender A Shishak, Advisor, Tangkhul Shanao Long, on the stage. Yarui saikora Varivarali khayākashi eina ngasoda, ithum ayarli pamda khaleila, alungli pamda khaleila, hunakha chingri eina haophok khavai Varivarali seihā sāsa. Reikhamataiya, ithum saikorali kasā Akhava Varivara, aya zimiksho 12 November eina haophoklaga, khayuiyawui philan khangkāda, kala unit kachivawui philanla kuimareida